Pernah kepikiran nggak? Kalau astronot tidur di luar angkasa, bisa ngorok nggak sih? Jawabannya, bisa. Tapi beda. Di bumi, ngorok itu karena gravitasi bikin lidah, dan langit-langit mulut lo ketarik ke belakang. Nah, di luar angkasa, gravitasi hampir nol. Jadi tubuh lo ngambang, termasuk otot-otot di tenggorokan efeknya. Beberapa astronot bilang mereka lebih jarang ngorok saat di orbit, tapi tetap bisa ngorok kalau lagi kecapekan banget. Dan serunya, mereka tidur sambil ngambang, ditempelin ke dinding biar nggak melayang pergi. Jadi, ngorok di luar angkasa masih bisa, tapi nggak seberisik abang lo di rumah. Kalau lo suka fakta aneh tapi nyata kayak gini, subscribe Cihu Universe sekarang. Biar tidur lo tenang, sambil mimpiin luar angkasa.